Pasisir hita ma dirita laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Sada daging anjaha sada tonduy, songon nasiam na tardilo ibagas sada pangarapan bani pandiloon ai. Sada Tuhan, sada haporsayaon, sada pandidion, sada Naibata, ai ma Bapa ni haganup, sigomgomi haganup, sitorusi haganup, ampa siani haganup. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami, halani na dob ipatalar Ham diriMu marhitei hataMu. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong ihaporluhon hanami manjalohon pakon mangkorjahon hataMu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, ase tongtong sada, songon Ham na sada pakon Jesus Kristus AnakMu. Suruh Ham ma TonduyMu, Tonduy Napansing, laho manrahut hasadaonnami, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu marhiteihon goluhnami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami tonggonami on. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 496 ayat 1 pakon 2. Puji do Tuhan Naibatanta. Puji do Tuhan Naibatanta, haganup kuria in. Martonggo ma hita. Tuhannami Tuhan Jesus Kristus, tarima kasih Bapa bani panorang on, boi ope hanami ibagas na sehat jorgit, haganupan in halani holongMu do Tuhan, janah semangat do hanami bani panorang on, hassi pe terbatas aktivitasnami, tapi porsaya hanami Tuhan, ijagai Ham do janah iramotkon Ham do hanami, ase boi hanami ibagas na sehat jorgit. Janah bani panorang on Tuhan, sihol ma hanami manangar hataMu, marhiteihon PA Bapa, janah Bapa, domma ipasirsir hanami hadirionnami, ase boi hanami manangar hataMu. Janah Bapa, buhai Ham ma uhur ampa pingkirannami, ase talup hanami manjalohon hataMu. Secara khusus ma ai hubani haganupan Bapa na adong i GKPS Resort Batam Barat on Tuhan, ase Ham ma na totap marpasu-pasu, mambere semangat na bayu, bani na mamuji pakon pasangapkon goranMu tiap-tiap panorangnami Tuhan. Tarima kasih ma Bapa, on ma hanami haganupan, sirsir do hanami manangihon Ham, Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu Tuhan. Amin. Hata ni Tuhan banta bani panorang on na gabe ambilan untuk PA Seksi Bapa, ai ma ibuat humbani buku 1 Johannes bindu 3 ayat 19 das hubani ayat 24. Dear tene Bapa hita haganupan, ase ibuka hita ma Bibelta, janah ase ibasahon hanami iirikkon hita ibagas uhurta bei tene. 1 Johannes bindu 3 ayat 19 das hubani ayat 24. Songon on ma hata ni Tuhan. Malas ni uhur na roh humbani tenger ni uhur bani Naibata. Hunjon ma botohonta, paboa humbani hasintongan hita, anjaha ipatenger hita uhurta i lobeini. Sanggah na manosal uhurta ibagas, banggalan do Naibata humbani uhurta, anjaha ibotoh haganup. Nasiam hinaholongan, anggo seng isalahkon uhurta hita, marhinsah ni uhur do hita i lobei ni Naibata. Anjaha barang aha pe ipangindo hita, jaloonta do hun-Bani, halani iramotkon hita titahNi anjaha ihorjahon hita rosuh ni uhurNi. Anjaha on do titahNi ase porsaya hita bani goran ni AnakNi Jesus Kristus, anjaha marsihaholongan hita, songon na dob tinonahkonNi ai banta. Halak na manramotkon titahNi, ai do na marianan ibagas Ia, anjaha Naibata ibagas ia. Anjaha hunjon do ibotoh hita, na dob marianan Ia ibagas hita, ai ma humbani Tonduy in, na dob binereNi banta. Amin. Sonai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Janah horas ma secara khusus hubani nasiam haganupan Bapa. Bani panorang on tene ambilanta ai ma pasal malas ni uhur na roh humbani tenger ni uhur bani Naibata. Jadi memang Bapa hita haganupan, bani panorang on, anggo porini hita mangidah-idah paruhuran tene, pastini anggo sonari isungkun nasiam paruhuranku, tontu hubalosi. Tapi anggo porini lang adong pasal paruhuranku hupatugah bani nasiam, tontu anggo porini itebak-tebak, humbani ekspresi wajah, humbani gerak-gerik, sipata ibotoh hita do, oh, on sepertinya paruhuranni sedang bersedih, atap sepertinya paruhuranni sedang berbahagia. Biasani ibotoh hita do ai, tapi ra do homani salah. Janah gatinan do hita anggo porini menebak-nebak pasal paruhuran ni jolma, gatinan do salah hita, kan ai do. Nah, jadi sonai ma homani anggo porini inilai hita paruhuran ni jolma ra salah, paruhuranta pe sasintongni gati do homani salah hita manilai dirinta sendiri. Paruhuranta iahap hita, holi anggo porini mandapotkon permasalahan au, mungkin paruhuranku lemah ma, tapi ternyata Tuhan kuatkan. Jadi memang pasal paruhuran tene, lang haganupan hita mambotoh, bahkan bisa dikatakan sekalipun benar tebak-tebakan kita, biasani ra do homani salah. Nah, sonai ma homani pasal paruhuran ni Naibata tene. Bapa hita haganupan, anggo porini marsahap pasal paruhuran ni Tuhan, tontu domma ibotoh hita, anggo porini iterka-terka hita, lang dapot hita aha isi paruhuran ni Naibata. Karena memang hita manusia biasa do, jolma do. Tontu lang ibotoh hita aha do sasintongni isi paruhuran ni Naibata. Tapi na ibotoh hita bahasa Naibata mangkaholongi hita haganupan niombahni. Naibata mangkaholongi haganupan bapa, Naibata mangkaholongi haganupan umatni tene. Karena apa? Karena ketika Tuhan menciptakan kita pun, tujuanni sedo laho manggoluh ibagas partorikan hita. Tapi Tuhan menciptakan kita ase boi hita hidup di dalam kekuatan, hidup di dalam sukacita yang daripada Tuhan. Nah, tapi kan Bapa hita haganupan, ra do sipata memang ketika paruhuranta melemah, maka ketika mandompakkon sesuatu na masa ibagas pargoluhanta, biasanya kita akan merasa sangat susah untuk melaluinya. Nah, tapi bani panorang on, marhiteihon ambilanta, ihatahon bani ayat 19, hunjon ma botohonta, paboa humbani hasintongan hita, anjaha ipatenger hita uhurta i lobeini. Jadi salah satu tugas kita mengenai paruhuran, ai ma maningon ipatenger hita do hapeni uhurta hubani Naibata. Maningon ipatenger hita do uhurta i lobeini. Artini bahasa memang paruhuranta yang terkadang bisa dalam keadaan yang kuat, yang sipata ibagas paruhuran na memang mandolei, ataupun ketika dalam posisi hati yang sedang lemah, haganupan ai maningon ipatenger hita do i lobei ni Naibata. Halani anggo porini aha pe na terjadi, na masa ibagas pargoluhanta, parrohkon sukacita pe ai, parrohkon pusok ni uhur pe ai, parrohkon paruntolon pe ai, bahkan sekalipun ketika kita hidup ibagas panosalan pe ai, bani ayat 20 ihatahon, banggalan do Naibata humbani uhurta, anjaha iboto haganup. Jadi, kuat atau lemah hati kita, Tuhan tahu. Naha pe kondisi ni pargoluhanta, Tuhan tahu. Janah naha pe na ihorjahon hita, iboto Naibata do hape ni haganupan ai. Janah kuasa Tuhan jauh lebih besar dari apa yang kita terteka-teka di dalam kehidupan kita. Nah, dob konsi ai Bapa hita haganupan, ase boi hita memang tongon-tongon mambaen pargoluhanta ibagas na marhatengeran ni uhur, maka porlu iboto hita bahasa sada do na maningon idalankon hita ibagas pargoluhanta. Bahkan ini menjadi dasar dari segala kepercayaan kita. Ai ma ihatahon bani ayat 23, anjaha on do titahni ase porsaya hita bani goran ni Anakni Jesus Kristus, anjaha marsihaholongan hita songon na dob tinonahkonni ai banta. Nah, jadi menuruti segala perintah Tuhan. Maningon porsaya ma hita hubani Naibata, anjaha marsihaholongan. Ini perintah yang memang humbani na hinan pe, on ma torus-torus ihatahon Naibata hubanta. Manggoluh ibagas holong, manggoluh ibagas haporsayaon, ini menjadi sebuah perintah yang memang harus kita jalankan di dalam kehidupan kita terus-menerus. Nah, boi igambarhon hanami songon on tene. Kalau seandainya kita ingin mendapatkan sesuatu dari orang lain, lang mungkin parlobei jahat hita hubani. Tontu maningon parlobei ibuat hita ma uhurni, ase anggo domma dapot uhurni, maka ketika kita ingin meminta tolong, ketika membutuhkan sesuatu, maka dia akan bersiap sedia. Jadi anggo porini hita ibagas posisi na memang sonai ai, maka kita harus benar-benar memperlihatkan, oh, au porlu bani, berarti maningon hubuat ma lobei uhurni. Kan ai do, ai pargoluhanta jolma do ai. Memang kita hidup bukan tujuannya untuk menyenangkan hati manusia, tapi memang untuk mendapatkan sesuatu yang memang berkenaan dengan baik ai hata ni Tuhan pe ai, baik ai haporluanta ibagas goluhta pe ai. Tontu maningon membuat paruhuran do lobei hita, anggo domma dapot hita uhurni, maka kita akan mendapatkan yang benar atap pe na memang sesuai dengan aha na iporluhon hita. Sonai homa ni hubani Tuhan tene. Memang lang iboto hita, naha do paruhuran ni Naibata, naha do na boi ibuat hita, naha do na maningon ibaen hita. Tetapi Tuhan akan mengajari kita. Sekalipun kita tidak bisa menebak tentang bagaimana Tuhan, tapi Alkitab mengajari kita, ase boi hita memperlajari pasal paruhuran ni Naibata. Nah, langkah na maningon idalankon hita mambuat paruhuran ni Naibata, ai ma marhitei na memang manramotkon titahni, ai do dihatahon bani ayat 24. Maningon manramotkon titahni, janah marianan ibagas Naibata. Nah, jadi anggo porini lang dohor hita hubani Tuhan, mahol do hita mandalankon titahni. Mase ihatahon hanami sonai? Untuk menjalankan sesuatu, anggo porini lang ibagas Naibata, anggo mandalankon titah ni Naibata, lang ibagas paruhuranta, maka akan sangat susah untuk menjalankannya. Nah, marhiteihon ambilan Bapa bani panorang sadari on, ihatahon hubanta tene, ase ihorjahon hita ma haganupan hata ni Tuhan. Jadi, paruhuranta nongkan ai, dalam posisi yang seperti apapun, dalam keadaan yang kuat, dalam keadaan yang lemah, anggo iramotkon hita do titah ni Naibata, anggo porsaya do hita hubani Tuhan, maka segala sesuatu yang kita perlukan pun Tuhan akan mencukupkan. Nah, memang songon bani panorang sondahan on tene, Bapa hita haganupan, maruntol do hita haganupan. Halani memang segala sesuatu yang berkaitan dengan kegiatan tatap muka, semuanya iorui ma haganupan. Tetapi, baen hita ma momen-momen on, untuk memang tongon-tongon mamberehkon panorangta na sabahat-bahat ni hubani Tuhan, janah mandalankon haganupan hata ni Naibata, mandalankon haganupan parentahni anjaha manramotkon titahni. Janah humbani ai ma, boi hita tene dapotan malas ni uhur. Halani anggo porini ibagas Naibata, marhatengeran ni uhur do hita. Hanya Tuhan yang bisa memberikan kekuatan kepada kita. Jadi halani ai Bapa, hita haganupan na parpudi sahali humbani ambilanta on tene, halani memang hita ai ma na hinaholongan ni Naibata, maka marhinsah ni uhur ma hita. Jangan sampai ada satu pun yang ketinggalan untuk lang mandalankon hata ni Tuhan. Ulang das holi tarlambat hita bani na mandalankon hata ni Tuhan. Dob konsi ai songon-songon na ngali-ngali ma pargoluhanta, kan ai do? Nah, tetapi Bapa, hita haganupan, mari kita tetap menuruti segala perintah Tuhan, janah ase dapot hita ma penyertaan na humbani Naibata. Selamat mandalankon hata ni Tuhan ma hubanta haganupan, secara khusus Bapa, janah pataridahkon hita ma bahasa hita ai ma anak hinaholongan ni Naibata, janah nasiam Bapa haganupan pe gabe Bapa sitiruon ma. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan nami, Tuhan Jesus Kristus, tarima kasih bani panorang on Tuhan, domma itangar hanami hata-Mu na pasingatkon hubannami, bahasa porlu do hanami marhatengeran ni uhur Tuhan. Maka porsayai Ham ibagas gok ni uhur nami, janah manramotkon titah-Mu. Haganupan in Tuhan, ase parohkon malas ni uhur na pitah humba-Mu. Bapa, bani haganupan panorang pargoluhan nami pe, sanggah na memang marhagogohon hanami, sanggah na memang lemah hanami, marondos hanami hubagas tangan-Mu Tuhan, ase Ham ma na mangajari hanami, ase boi hanami marhatengeran ni uhur, janah marhaporsayaon hu-Bamu Tuhan, ibagas haganupan panorang ni pargoluhan nami. Tuhan, tarima kasih ma bani haganupan holong-Mu in, na mambahen hanami memang tongon-tongon mangahapkon holong-Mu na luar biasa. Bani panorang on Tuhan, martonggo hanami hubani haganupan Bapa saresort GKPS Batam Barat. Ase Ham ma Tuhan na mamberehkon semangat na bayu tiap ari, na mamberehkon hanami haganupan secara khusus Bapa, ai ma semangat na bayu bani na mandalankon hata-Mu pakon titah-Mu, janah berehkon Ham ma hubannami haganupan hajorgiton ni angkula, ase roh semangat ni hanami mamuji pasangapkon goran-Mu Tuhan. Tarima kasih Bapa, ondos Bamu ma haganupan panorang nami, ondos Bamu ma haganupan hadirion nami, ase boi hanami mandalankon haganupan aha na gabe harosuh ni uhur-Mu ibagas pargoluhan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma hanami haganupan na totap marondos hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo martarima kasih pitah hu Bamu Tuhan. Amin. Mandoding hita Haleluya 251 ayat 1 tambah 3. Sonang do uhurhu ibahen Jesus kin, irik patompu galangan. Sonang do uhurhu ibahen Jesus kin, irik pe taruh ni hita. Sonang do uhurhu ibahen Jesus kin, irik pe Martonggo ma hita mangondoskon galanganta bani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu, pargogoi Ham ma hanami mandalankon in ibagas goluhnami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu bennami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolagkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on na gabe hasangaponMu. Ibagas Goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amin. Martonggo ma hita, songon tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma GoranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amin. Horas ma hubanta haganupan. Horas.